Le pingouin aux pieds bleus. Connaissez-vous le pays du pôle Nord? C'est un endroit sans arbres, ni maisons, sans fleurs, ni couleurs. Un pays blanc, balayé par le vent. Qui serait le bout du monde si la terre n'était pas ronde? Pas un chat n'habitait là, mais les pingouins y vivaient par milliers, indifférents aux rigueurs du temps. Ils nageaient fort bien et marchaient gaiement en se dandinant d'un pied sur l'autre, comme s'ils avaient une petite envie. Puis ils se regroupaient en poussant des cris, pareils au bruit d'une mobilette qui aurait du mal à démarrer. Ri, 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 ri. À part la visite de quelques ours ou de quelques explorateurs qui tireraient des traîneaux, il ne se passait rien, absolument rien. Le vent soufflait sur ce désert de glace, et les pingouins chaque jour chantaient en chœur l'air de la mobilette. Un jour naquit un pingouin qui n'aimait pas le froid. Un pingouin ordinaire, en habit de concert, mais un pingouin frileux, avec un bec rouge parce qu'il était toujours enrhumé, et les pieds bleus parce qu'il avait toujours froid à cet endroit. Il frémissait à la moindre bise, grelottait au premier flocon. Sa mère avait bien essayé de lui tricoter des chaussettes, mais cela ne suffisait pas. Elle flottait au bout des pieds et gelait dès qu'il sortait de l'eau. Les jours de grand froid, il se mettait à trembler en faisant clop, clop avec ses ailes, tip, top avec ses pieds et tic, tac, tac avec le bec. Puis, il tournait sur lui-même et jouait comme un orchestre. Clop, clap, tic, tac, tac, tic, clop, clap, tip, top, clac. C'était terrible. Un soir, le pingouin, qui avait froid aux pieds, s'approcha de la tente des hommes. Elle sentait la soupe et le café chaud. Il se cacha dans une malle, prêt pour l'aventure. Après plus de 100 bosses, il se retrouva la tête en bas quand tout s'immobilisa près d'un bruit de moteur. Puis il eut très mal au cœur et se demanda alors s'il avait bien fait de partir. Un jour, le vacarme cessa et, une dernière fois, il voulut soulever, balancer et puis plus rien. Il avala tant de poissons que les oiseaux du port ce jour-là furent privés de repas. Et Carabosse, va donc rouler ta bosse plus loin, lui dit une mouette rieuse, tandis qu'une autre lui recommandait d'aller voir la cigogne qui disait lui ressemblait beaucoup. Il eut du mal à la trouver car elle était perchée sur une cheminée. « Ouh, chère cousine !» La cigogne ne répondit pas et se mit sur un pied. Pensant à un geste de bienvenue, il voulut l'imiter, mais en levant sa jambe, il bascula d'un côté, roula le long des tuiles et s'écrasa par terre. Il reprit son chemin, croisa toutes sortes d'oiseaux, des grands, des petits, des vilains, des gentils, à poils, à plumes, et même avec de la laine sur le dos, ce qu'il trouva très intéressant. « Salut l'ami, je suis Ouistiti. C'est le chihuahua. Et toi, comment tu t'appelles ?»« Moi, c'est le pingouin-coin, » répondait-il, avant de faire un bout de route avec eux. Il traversa des champs, des forêts, des plaines, des montagnes, et un soir, il arriva dans le pays des sables. La nuit tombait, il s'endormit en regardant les étoiles. Quand le jour se leva, il vit le désert à perte de vue, sans arbres ni maisons, un air de bout du monde, avec loin des ours, blancs aiguisés, en dromadaire. Cela ressemblait au pôle Nord, mais en beaucoup plus chaud. Le soleil brillait, la température montait, le sable brûlait, et le pingouin avançait dans les dunes en suant à grosses gouttes. Il arriva un jour au pays des hautes herbes. Un lion, non loin de là, cherchait un bon repas. Quand le pingouin vit ses mâchoires, il comprit d'un coup d'œil qu'il était beaucoup moins fort que lui. Mieux valait négocier. « Eh monsieur, figurez-vous qu'au pôle Nord ?» Mais sans succès.
Le fauve rugit sauvagement. Le pingouin terrorisé se mit alors à trembler et lança sa mobilette comme un appel au secours. « Ri, ri, ri !» Le lion s'arrêta net et se mit à rigoler, à en avoir des crampes, et tomba dans la poussière mort de rire. La nouvelle fit grand bruit. Les animaux accouraient de toutes parts pour fêter le héros. Ils dansèrent ce soir-là la danse du pingouin et chantèrent le cri de la mobilette. Ce fut une belle soirée. La nuit venue, le pingouin rêva à sa famille qui l'attendait. Escorté par ses amis, il continua sa route sur le dos d'un éléphant. Il arriva jusqu'à l'océan et dit adieu à ses compagnons et embarqua sur un bateau. Après plusieurs jours de mer, il vit les premières banquises. Sans attendre, il plongea. Jamais un bain ne lui avait paru si bon. Il retrouva la neige, le froid, le vent. Tout était comme avant, juste un peu différent. Entre les deux, il avait voyagé. Il était au pôle sud. Il rencontra des milliers de manchots presque pareils que lui. Quand il leur dit qu'il venait du pôle nord, personne ne le crut.